Ice cream daw para sa Mexico lalo. Lakaw, diretso. Oh, di na picture? Video ka? Hello! Strawberry Farm! Strawberry dream or candy. Asa ta? Biko, pinipig. Strawberry taho. Strawberry taho na ma'am oh. Ma'am, ice cream strawberry oh. Ilan ma'am? Strawberry taho. Ang mahirap maputik. Ma'am, masarap. Strawberry flavor ice cream po. Umulan kahapon. Doon na po kami oh, sa gitna. Strawberry. Ah! Ay! Strawberry ice cream. Taho na ma'am oh.